Tere, head vaatajad! Eesti Eest nädala uudised 137. saade. Vaatame üle lõppenud nädala kõige olulisemad teemad. Iraani välisministeerium kinnitab, et Iraan annab Ameerika Ühendriikidele vastulöögi. Iga kord, kui Ameerika Ühendriigid rikub relvarahu, vastame kahtlemata kohe, nagu tegime täna, kui viisime läbi rünnakuid USA baaside vastu. Kiievis puhkes mitu tulekahju Ukraina pealinna vastu suunatud ulatusliku raketirünnaku tagajärjel. Iisraeli rünnakud Lõuna-Liibanoni vastu jätkuvad, sealhulgas Türoses ja Nabatihis. Äsja avaldatud kaadrid näitavad USA ja Iisraeli rünnakute vahetut tagajärge Teherani Resalati linnaosa elamurajoonis. Iisraeli sõdurid filmivad end Liibanonis kirikut rüvetamas ja hävitamas. Kolmapäeval toimus Toompeal meeleavaldus, mis kestis 2 tundi, kohale aga tuli vaid 70–80 inimest tipphetkel. Me jagame teiega praegu katkeid Kalle Grünthali ja Märt Sultsi sõnavõttudest. Aga ma olen halanud siin palju, mis on vahendid, mida me saaksime teha. See silt aita vastu 13% astu tagasi. See seltskond, kes praegu seal infotunnis vasta, Kristjan Michal, Tšahkna ja Ligi, muigavad ja naeravad selle peale. Üks variant on see, nad tulevad siit varsti välja, võtke mobiiltelefonid ja minge küsige, miks te teete niimoodi. Aga ma usun, et teid on liiga vähe täna selleks siin. Ikka teete, kell 2 lõpeb, see on teie õigus ja võimalus teha, rahvas läheb oma alluvate juurde. Mis tegelikult aitab, on üle-eestiline streik, transport seisma, kauplused seisma, ma tean, keegi ütleb, kus ma tööd saan, kus ma raha saan, see asi läheb veel hullemaks. Üleüldine streik, pidevad surveavaldamine just rahva poolt, meie seal opositsioonis oleme võimetud. Aga mina loodan ja mina usun teile, et te saate sellega hakkama, et see valitsus saata prügikasti. Olete nõus? Aitäh! Siis juhtus üks hull asi, et hakati inimesi korteritest välja tõstma, sealhulgas ka minu õpilaste perekondi. Ja mitte välja tõstma, vaid tuleb auto ette, laetakse asjad peale, asjad pannakse tänava peale ja siis nägemist. Mina mõtlesin, et mis aeg see nüüd on, et kunagi tuli üks pikkade kummimantidega vennad tulid kohale ja siis viisid perekonna minema ja tõid 25 aasta pärast võib-olla tagasi, see, kes ellu jäi. Et kuidagi väga naljakas oli. Ja siis hakkasime pihta. Kõigepealt kutsusime õpilased kohale, nende lapsevanemad kohale, tegime löögirühma, kes olid nõus hullu panema selles mõttes, et me ujusime vastu vett, sellepärast meid hävitati hommikust õhtuni. Ja rohkem antud meeleavalduse videotest kohe pärast nädala uudiseid meie erisaates. Esindaja Castro, kas te ütleksite meile kongressile Ameerika rahvale, kas Iisraelil on tuumarelvi? Rubio, suurem osa maailmast arvab nii, aga nad ei tunnista seda kunagi avalikult. Ning Bideni sõjast on juba saanud Trumpi sõda, Lavrov, Venemaa välisminister. Eesti Eest portaal saab olla tsensuurivaba ja täiesti sõltumatu ainult, kui toetate meid pisikese toetusega. Toeta eestiest.com-i, Mihkel Johannes Paimla, EE 40 77 00 77 10 08 49 65 47 märksõna ülekanne. Ülekande tegemise võimalused näha nii saate jooksvates tiitrites kui ka päris lõpus. Selline oli meie uudiste saade. Aitäh vaatamast ja kohtumiseni järgmisel nädalal.